Wel, dyma'r ceidwad mawr a ddaeth I lawr o'r nef I achub gwaelaidd lwch y llaw, gogoniant iddo ef. Bu farw yn ein lle ni, bechaduriau gwael. Mae pob cyflawnder ynddo fe, sydd arno eisiau gael. Ei nabod ef yn iawn yw bywyd llawn o hedd, a gweld y iechydwriaeth lawn sydd yn dragwyddol fledd. Cael teimlo gwaed y groes yn dofi'r loes a'r cur, a gwnaeth I filoedd o bob oes, hyd seinio'r anthem bir. Emyn rhif cant. Mae'n darlleniad ni. Y bore yma yn dod o'r Efengyl yn ôl Luc, a'r benod gyntaf gan ddechrau darllen yn adnod 39. Luc 1, adnod 39. Darllen trwyddo hyd at adnod 56. Mae'r darn yma yn cynnwys beth I ni yn galw fel arfer can Mair, neu falle mwy gyfarwydd rhag yn Saesneg sef y Magnificat. Nid gair Saesneg yw y Magnificat, ond gair Lladin sydd yn dod o eiriau cyntaf Mair yn y gan. Mae fy enaid yn mawrhau, yr arglwydd mawrhau yn Saesneg magnify, ac yn y Lladin mae'n dechrau fyna Magnificat. Yna pam mae'n cael yr enw yna. Mae'n sawl darn o gerddoriaeth wedi cael ei gyfansoddi ar y geiriau yna y Magnificat. 39 I ddechrau. A Mair a gybododd yn y dyddiau hynny, ac aeth i'r mynydd ar frys I ddinas o Judea, ac aeth I mewn I dŷ Zacharias ac a gyfarchodd well I Elizabeth, a bu pan glybu Elizabeth gyfarchiad Mair, i'r plentyn yn ei chrodd hi lamu, ac Elizabeth a lawnwyd o'r ysbryd glân. A llefain a wnaeth, a llef uchel a dywedyd, bendigedig wyt ti ymlith bragedd, a bendigedig yw ffrwyth dy grodd di. Ac o ba le mae hyn I mi, fel y delai mam fy arglwydd, ata fi.
tipyn o ffydd gan Elizabeth yn doedd I sylwi mae mam fy arglwydd oedd Mair. Canes wele cynted y daith lleferydd dy gyfarchiad dim clystiau, plentyn a lamodd o lawenydd yn fy ngrodd, a bendigedig yw'r hon a gredodd, canes bydd cyflawniad o'r pethau a ddywedwyd wrthi gan yr arglwydd. A dywedodd Mair, y mae fy enaid yn mawrhau yr arglwydd, am hysbryd a lawenychodd yn niw fy iachawdwr, canes I fe a edrychodd ar weiledd ei wasanaethyddus o blegyd wele. O hyn allan, yr holl genedlaethau am gaelw yn wynfydedig. Canes yr hwn sydd â lluog a wnaeth I mi fawredd, a sanctaidd yw ei enw ef. A'i drigaredd sydd yn oesoedd ar yr rhai a'i hofnant ef. Fe a wnaeth gadernid a'i fraich. Fe a wasgarodd yr a'i beilchion, y mwriad ei calon. Fe a dynodd I lawr y cedr o'i heistedd fai, ac a ddyrchafodd yr a'i isel radd. Yr rhai newynog a lanwodd fe a phethau da, ac fe a anfonodd ymaith yr rhai golidog yn weigion. Fe a gynorthwyodd ei was Israel gan gofio a'i drigaredd, fel y dywedodd wrth ein tadau, Abraham a'i had yn dra gywydd. A mae'r arhosodd gyda hi yn ylch 3 mis, ac a ddychwelodd i'w thi ei hun. Bydde di'r arglwydd I fynd istio I air I ni y bore yma, mwyn I enw. Ni'n mynd I gan I eto fel arfer byddwn ni yn gwyddio, ond pan blaen nawn ni droi at un o'n hemynau ni. Yr emyn yw 110. 110. Ymhlith oll ryfeddodau'r nef, hwn yw y mwyaf fi, wel gyda'n feidrol ddwyfol fod, yn gwisgo natur dyn. Ni chaiff fod eisiau fydd trafwy'n seren yn y nef a'r neb o'r rhai, ar oddau pwysau ei gyfiawnder ef. Doedd y trieiniaid yma nghyd, betioedd heb ymri, cant ei ddiwallu oll yn llawn o ras, yn nefoedd fri. Fe elchen beiau ffwrdd a'i waed, yn cana oll yn wyn, fe'n dŵg o'r aniar maeth I mas, I garni a seion fryn. 110.
Gadewch i ni ddod at yr arglwydd yn awr mewn gweddi, cydweddion. Ein tad a thad ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist, diolch i ti am gyfle newydd ar dy ddydd di i droi at y ti gyda'n gilydd fel hyn mewn gweddi. Ni am ddiolch i ti am ein cadw ni, hyd yr awr hon, yn ni'n dweud gyda yr Israeliaid, gynt hyd yma yr arglwydd a'n cynhaliodd ni. Yn sawl Ebenezer arglwydd yn ein hanes ni, ac i ni bore yma yn gosod un arall, hyd yma, ti wedi'n cynnal ni. Diolch i ti am hynny. Diolch i ti bore yma am dy drigaredd yn caniatáu i ni y fraint o gael dod gyda'n gilydd i daddoli ni. Ydyn ni'n gweddio arglwydd am i ti roi ysbryd i ni sydd yn dy geisio di, rhaid i wirhau sydd yn dyfod at ddiw gredu ei fod ac ei fod yn wobrwywr i'r rhai sydd yn ei geisio. I ni am dy geisio di arglwydd yn awr. I ni am roi moliant a chlod i ti fel sydd yn ddyledus. Ti yw ein tad ni, ti yw ein creawdwr ni, ti yw ein Duw ni. Ni'n diolch i ti fod wrth i ni nesau at y ti bore yma ni'n dod at o seddfainc gras. Diolch bod ni'n gallu dod fel i ni yn bechaduriaid, a ti ddim yn gofyn dim byd oddi wrth i ni arglwydd, ac i ni falch am hynny, os creffu ar anwireddau o arglwydd. Pwy a saib? Ond dyma i gyda thi faddeuant fel y ddofnir. I ni dod felly arglwydd y bore yma i geisio o newydd gennym ti drigaredd a gras yn gymorth cyfamserol. Ni am ddiolch i ti ein tad am yr efengyl, diolch i ti am ein bywhau ni, pan oeddem ni yn weirw mewn camweddau a phechodau. Diolch arglwydd, diolch i ti, nad yw iachawdwriaeth yn ddibynnol arno ni o gwbl. Deiwch i'r dyfroedd bob un y maes syched arno. Deiwch ef arian ac heb werth. Diolch i ti arglwydd, mae hynny yn dal y bore yma i ni eto. Rydyn ni'n cyffesu ein pechod ac yn gofyn i ti am ras newydd y bore yma, hyd yn oed yn yr oedfa hyn. Fyddiwn y bydd i dysbryd glân di ymwneud â phob un ohono ni sydd yn yr adeilad hwn, a'r rhai sydd yn gwrando trwy ei cyfrifiadur nhw. Bydd yn agos at ni, bydd yn dosturiol, bydd yn drigarog wrth i ni arglwydd, ni bechaduriaid. Ni'n diolch i ti am dy air di, ni'n diolch i ti fod ti'n Dduw sydd yn siarad, ac unwaith eto bore yma rydyn ni'n dod yma i ddisgwyl oddi wrth y ti. Bydd dy air di cael ei brygethu. Ni'n gweddio hyn am ein dyddiau ni arglwydd, sydd mor dywyll. Ni'n gweddio bydd rhywun, rhyw rai yn cyhoeddi dy air di. A hynny gyda'r awdurdod, fel bod pobl yn troi. Ni'n blino arglwydd ar y newyn, a'r sychder sydd yn ein tir ni. Ni'n blino arglwydd
Nad oes llais, ddim llawer arglwydd o leisiau proffwyd yn ein tir ni. I gofyn i ti godi eto, rai bydd yn cyhoeddi. Fel hyn, y dywed yr arglwydd, ac y bydde ti'n rhoi Christiau i ni i'w rando. Bydd gyda ni gydol y dydd, gwyddion yma gweddill yr oedfa, ond hefyd dros gyfarfodydd eraill y byddwn ni yn ei mynychu neu yn gwrando arnyn nhw yn ystod y dydd. Gwyddion arglwydd am sefyllfa ein gwlad ni ar hyn o bryd, gyda'r afiechyd mor drwm yn ein tir ni, hyd yn oed yn ein pentre ni ar hyn o bryd. Gwyddion arglwydd am ti gofio rai sydd yn anhwylus, cofio rai sydd yn gofalu amdanyn nhw, cofio am rai sydd yn ysbytau, cofio am rai sydd yn gweini arnyn nhw yn yr ysbytau hefyd. O arglwydd helpa ni yn ein adfyd. Maddau ni nawr ein pechodau yn derbyn ni. Derbyn ni'r agora ar ein gwyddiau gwaed ni, a hynny oherwydd Iesu Grist ein gwiredwr arno. Amen. Yn mynd arall, 126. 126. Dyw ymddangosodd yn y cnawd, fe gafwyd brawd yn brynwr. Ni chollir neb gwaeled fo, a gredo i'r gwaredwr. Yr aberth mawr fi ar y groes, ar iawn ar oes yr Iesu yw unig obaith, ym mhob man dawfenaid gwan i fyny. 126.
Yn testyn ni y bore yma i weld yn epistol Iago, pennod 4 ac adnod 6. James chapter 4, verse 6. A gras mwy y mae ef yn ei roi, oherwydd y mae'r ysgrythur yn dweud, y mae Duw gwrthwynebu'r beilchio, ond i'r gostyngedig y mae'n rhoi gras. Felly, medd adnod 7, ymddarostynwch i Dduw, gwrsafwch y diafol ac fe ffydd wrthych, nesewch at Dduw, ac fe nesa ef atoch chwi. Glanhewch eich dwylo chwi bechaduriaid, a ffurwch eich calonnau chwi bobl dda i feddwl. Tristewch a galarwch a gwylwch, bydded i'ch chwerthin droi'n alar, a'ch llawenydd yn bryddder, ymostangwch o flaen yr arglwydd, a bydd ef yn eich dyrchafu chwi. Yn arbennig yr ail rhan o 6 adnod, lle mae Iago yn dweud y mae Duw yn gwrthwynebu'r beilchion, ond i'r gostyngedig y mae'n rhoi gras. Mae'n debyg iawn yn y William Morgan, mae Duw yn gwrthwynebu'r beilchion, eithir yn rhoi gras i'r gostyngedig. Mae Iago fan hyn yn dyfynnu o'r Hen Testament. Mae'n dyfynnu o lyfr y Diarhebion. Diarhebion 3 ac adnod 34. Proverbs 3:34. Fe ddarllenai hwnna i chi. Iddo ddirmygu'r dirmygwyr, eto fe rydd ffafor i'r gostyngedig. Dydy ddim gwmws yr un peth, ond mae'n amlwg yn dyfynnu o'r adnod yna. Ac yn ddiddorol iawn hefyd, mae Pedr yn ei epistol cyntaf hefyd yn dyfynnu yr un adnod. Mae'n amlwg felly fod yr adnod hon yn bwysig iawn i'r Cristnogion yn yr eglwys bore. Ac mae'r adnod yn bwysig ac yn berthnasol iawn i ni hefyd yn ein dyddiau ni. Mae pobl yn hoffi dweud yn dyn nhw eu bod nhw yn hoffi Iago fel epistol oherwydd mae'n syml, medden nhw. Dyn nhw ddim yn hoffi Paul oherwydd mae Paul yn gallu bod yn drwm ac yn athrywieithol ac yn anodd i ddeall. Ond mae Iago meddwl bobl hyn yn hawdd. Ac mae Iago yn ymarferol. Ac ni'n hoffi crefydd ymarferol, practical religion. Dyna beth sydd ei angen arno ni. Wel, gadewch i ni edrych i weld beth sydd gan yr apostol hwn i ddweud wrthyn ni. Mae'r adnod yn amlwg iawn yn dydy yn rhannu yn ddwy rhan. Does dim rhaid edrych yn banwl iawn am bennau yn y gyda'r testun yma, oherwydd yna ddwy hanner amlwg iawn. Ac mae yna gyferbyniad yn yr adnod. Mae yna contrast yn does rhwng yr hanner cyntaf
a'r ail hanner. Mae yna dau fath o berson yma yn adnod ein testun. A mae yna ddwy agwedd yn adnod ein testun. Yn gwrthgyferbynnu I gilydd. Ac mae yna ddau ymateb yma hefyd. Dau ymateb oddi wrth Dduw yn adnod ein testun. Felly gadewch ni edrych ar y ddau hanner, y ddau math o berson, a'r ddau ymateb sydd i'r ddau fath o berson yn yr adnod. Yn gyntaf felly, mae Duw yn gwrthwynebu y beilchion. Yn y Saesneg mae'n dweud God opposes the proud, neu resists the proud. Yn syth, mae hyn yn codi broblem. Wel, problem I rai pobl, o leia. Y syniad hyn fod Duw yn gwrthwynebu pobl, fod yn erbyn pobl. Mae'r gair yn y Groeg, gair gwreiddiol am gwrthwynebu gyda ni yn air cryf iawn. Meddai un geiriadur yn Saesneg, to range in battle against. Dyna beth yw'r ystyr fan hyn. I frwydro yn erbyn. I godi mewn brwydr yn erbyn. Dyma'r darlun. Meddyliwch am y darlun gyda fi yn awr. Duw yn dod fel petai mewn brwydr yn eich erbyn. Meddyliwch am y ffilmiau. Chi wedi gweld y ffilmiau yn di chi, lle mae gyda chi byddin yn ymgasglu ar ochr mynydd. Ac maen nhw'n aros i'r fyddin sydd yn ei herbyn nhw I ddod. A maen nhw'n aros ac yn aros. A wedyn, I chi'n gweld ar ail y bryn cyferbyn â nhw, chi'n gweld y dynion yn dod. Chi'n gweld y byddin yn dechrau ymgasglu. Ac wedyn mae'r ffilm, yr camera yn edrych ar byddin sydd yn disgwyl amdanyn nhw. A chi'n gweld yr ofon sydd yn dechrau dod dros wynebau y bobl sydd yn aros. Ac yn gweld maint y byddin yma sydd yn ei herbyn nhw. Dyna'r darlun yma, fod Duw yn gwrthwynebu. Mae'n dod fel gelyn yn erbyn rhai. Mae'n gwrthwynebu, medd adnod ein testun. Tybed os yw hynny yn ein syni ni y bore yma, fod Duw yn erbyn rhai. Fod e'n dod megis mewn brwydr yn erbyn pobl. Tybed os yw hynny'n eich trwblu, fe ddyle fe'n trwblu ni yn dyle fe, fe ddyle hynny ein cynhyrfu ni. Siwr bydde lawer cofiwch chi yn protestio, bydde llawer o bobl yn yr eglwys yn protestio ac yn dweud na, dydy Duw ddim fyna. Faint o bobl bydd yn clywed hyn heddi? Faint o bobl bydd yn cyhoeddi hyn heddi? Chi'n gwybod, byddwn ni'n clywed lot o negeseuon dros yr diwrnodau nesaf, byddwn ni'n arwain lan at Nadolig. O faint o bobl bydd yn cyflwyno hyn fel
gwirionedd fel y neges I bobl. Bod Duw yn gwrthwynebu y beirchion. Bod e'n codi yn ei herbyn. No, dyma ble ni'n mynd o'i le, dyma un lle I ni'n mynd o'i le yn tyfe. Yn yr eglwys y dyddiau yma, reit ar y dechrau I ni'n mynd o'i le, yn y Duw I ni'n cyflwyno I bobl. Yn ein athrawiaeth ni, o Dduw, pwy yw Duw? Shwd I yw Duw? O, bydd pobl yn dweud, wel, mae Duw yn gariad, a mae Duw yn trigarog. A na fe. Gadael fel yna. A beth mae'n golygu wrth gwrs yw, mae'r Duw yma, mae'r bobl yma moyn cyflwyno, ond Duw sy'n jyst gadael ni fod. Dydy ddim yn Dduw sydd yn poeni am y ffordd yn ni'n byw. Does dim ots dy fe. Mae'n yn caru ni. Mae'n drigarog. Does dim ots gyda fe am safonau. Does dim ots gan y Duw yma am foi solid. Mae'n mynd I adael ni fod. Dydy ddim mynd I ymyrryd o bobl. Dyna'r Duw sy'n cael ei gyflwyno I ni. Ond dydy ddim yn Dduw. Y Duw sy'n cael ei gyflwyno. Nid dyna Duw yr apostolion. Nid dyna Duw y Beibl. Nid dyna Duw Iago. Nid dyna Duw Pedr. Nid dyna Duw Paul. Nid dyna Duw yr arglwydd Iesu Grist. Chwaith. Mae Duw yn gwrthwynebu. Wel pwy? A beirchion meddwl adnod yn testyn. Sylwch I ddechrau, pwy yn nhw, pobl I nhw, yn dyfe, a beirchion. Mae'n gwrthwynebu pobl, nid syniadau. Mae Duw yn gwrthwynebu pobl o gig a gwad, fel chi a fi. Ac ni'n gweld hyn yn y Beibl, yn dyn os ydyn ni'n onest yn derbyn y Beibl, ni'n gweld hyn tro ar ôl tro. Fe ddath Duw yn erbyn gwraig Lot. Fe ddath Duw yn erbyn Nebuchadnezzar. Oedd e'n frenin, ac oedd e'n meddwl yn richel o'i hun. Fe ddath Duw yn ei erbyn. Chi'n cofio beth ddigwyddodd e troi Nebuchadnezzar fel bod e'n mynd mas I fod yn anifail, fel anifail, am 7 blynedd. Fe ddath yn erbyn Belshazzar, gwrthwynebu Belshazzar. Y brenin yno, ddim yn gallu byw fel yn dewis. A gwneud beth yn dewis. Dath Duw yn ei erbyn e. Ond bydd y bobl yn dweud, Hen Testament, yw hynny Hen Testament. Wel, mae Iago yn y Testament newydd. Mae Pedr yn y Testament newydd. Mae nhw'n dyfynnu yr un peth. Fe ddath Duw yn erbyn Herod yn dyfe. Yn y Testament newydd. Herod yn dyrchafu hun, yn meddwl bod e'n Dduw. Fe ddath Duw yn ei erbyn e, a Iesu gan bryfed. Fe ddath Duw yn erbyn Ananias a Sapphira yn dyfe. Ble o'n nhw? Oedden nhw yn yr eglwys. Duw yn dod i'n ei herbyn. Nhw. Pobl mae Duw yn gwrthwynebu. Mae hefyd, wrth gwrs, yn erbyn cenhedloedd. Nations. Gwledydd y byd. Eto, ni'n gweld hyn yn y Beibl. Duw yn gwrthwynebu pobloedd. Wel, dyna beth yw cenedl, yna fe. Lot o bobl. A mae pobl gyda'i gilydd fel grŵp, fel cenedl, yn gallu cythryddo Duw, fel bod Duw yn dod yn ei herbyn nhw. Eto ni'n gweld Cwrdd Babel ar y dechrau. Beth ddigwyddodd fyna? Oedd y bobl yn meddwl sdim eisiau Duw arna ni, ni'n hunan ddigonol, ni'n gallu adeiladu tŵr i'r nefaith. Beth ddigwyddodd? Duw yn dod yn ei erbyn. Assyria, Nineveh,
oedd y prif ddinas. Fe welodd Duw, a fe ddath Duw yn erbyn Assyria, yn erbyn Nineveh. Sodom a Gomorrah, Duw yn dod yn erbyn, yn gwrthwynebu rheini. Mae Duw yn oddefgar. Byddwn ni'n pregethu ar hynny rai wythnosau nôl, ond ni, mae Duw yn oddefgar. Diolch am hynny. Mae Duw yn oddefgar, ond mae rhaid ni cadw cydbwysedd. Mae'n goddef llawer, ond mae e'n dod i pwynt lle mae e'n gwrthwynebu. Hefyd, eto fydd y rai yn dweud, iawn, Hen Testament yw fel petai Duw yn newid. Chi'n gwybod, mae'n gallu bod fel yn yr Hen Testament yn erbyn cenhedloedd, ond dydy e ddim yn erbyn cenhedloedd nawr. Wel, pobl sydd yn dweud hynny, mae'n rhaid i gwybod pam os y Duw yn erbyn cenhedloedd yn yr Hen Testament, mae Assyria yn enyn i ddigau, mae Nineveh yn enyn i ddigau, mae Sodom a Gomorrah yn enyn i ddigau, ond dyw Prydain fawr ddim. Mae Iesu Grist yn ysgrifennu at y llythyron, yn ysgrifennu llythyron at y 7 eglwys yn llyfr y datguddiad. Eglwysi, amser Testament Newydd. Eglwys bawb. A mae Iesu Grist yn ei rybyddio nhw yn dydy. Mae'n dweud am un yn arbennig. Rwyt ti'n meddwl bod ti'n gyfoethog. Ond ti'n gwybod beth? Rwyt ti'n dlawd. A wy'n mynd i ddod yn derbyn ni. Wy'n mynd i chwydu ti. Mas o ngennau. Iesu Grist yw hynny. A fel petai yn erbyn i eglwys i hun. Eseia 45 adnod 9, na adnod 7, mae'n ddrwg gen i. Duw yn siarad fel hyn. Mae fi ydw i fy'r arglwydd ac nid arall. Nid oes Duw, ond mae fi yn llunio goleuni ac yn creu tywyllwch, yn gwneithu'r llwyddiant ac yn creu drygfyd. Mae fi yr arglwydd sydd yn gwneithu'r hyn oll. Pam? Pam mae Duw yn gwrthwynebu pobl? Pam mae e'n gwrthwynebu cenhedloedd? Pam mae e'n gwrthwynebu unigolion? Wel, mae'n dweud wrthyn ni yn adnod ein testun. Dydy e? Does dim rhaid i ni chwilio. Mae'n dweud wrthyn ni, mae Duw moyn i ni wybod pam mae e'n gwrthwynebu. Mae e'n gwrthwynebu y beilchion. Mae'n gwrthwynebu pobl bach. He resists the proud. The question yn codi, pwy yw'r beilchion? Mae'n rhaid i feddwl am hyn, pwy yw'r beilchion? Ond meddwl ni'n gallu cael syniad yn ein pen ni am pwy yw pobl bach. Ond mae'n rhaid i ofyn beth mae'r Beibl yn dysgu yw pobl bach. Mae'n bechodau i chi gallu cwympo iddyn nhw, a di chi ddim yn gwybod bod chi wedi cwympo iddyn nhw. A bod yn farch yn un ohonyn nhw. Dydy pobl ddim yn sylwi bod nhw yn fach. Pwy yw'r beilchion? Y rai sydd â golwg rhy uchel ohonyn nhw I hun. Y rhai sydd yn meddwl yn well amdanyn nhw I hun ag y dylen nhw. Y rhai sydd â dim anghenion. Dim angen arnyn nhw. Dim angen Duw arnyn nhw. Dim angen I air.
Dyna'r beichion yn ôl y Beibl. Maen nhw'n gallu ymdopi heb Dduw. Dyna oedd yn wir am Babel, o'n i'n sôn amdano fe, rhai munudau nôl yn dyfa. Doedd dim angen Duw arno. Beth sydd eisiau Duw arno ni? Ni ni'n gallu cynllunio bywyd heb Dduw. Newn ni ffwrdd ag e. Does dim angen yn cyfreithiau arno ni. Rwy'n beth yn Sodom. Does dim angen cyfreithiau Duw arno ni. I ni'n gallu byw fel i ni'n dewis. Mae Duw yn dweud, na, newch hyn, peidiwch â gwneud hyn, ond i ni'n dweud, na, does dim angen arno ni. Barch. Gwraig Lot. Mae hi'n barch. Dim eisiau gael diwyniad. Duw yn dweud, gadewch y lle, peidiwch edrych yn ôl, eisiau chi adael. Dim eisiau hynny ar ei hun. Nid Duw yn ei meddyliau nhw. Dyma beth mae Psalm 10 ac adnod 4 yn dweud. Yr anniwiol, gan uchder ei ffroen, ni chais Dduw. Dyma beth. Nid yw Duw yn ei holl feddyliau ef. Dyna'r bach. Nid yw Duw yn ei feddyliau. Dydy Duw ddim yn dod mewn i'w feddyliau ef. Mae'n gallu gwneud yn iawn heb Dduw. Ydy Prydain Fawr yn bach? Ydy Cymru yn wlad bach? Oes golwg rhy uchel gyda ni o ni'n hunain. Dywsach chi geiriau ar ysgrifennydd addysg dros y dyddiau diwethaf, Gavin Williamson, dyfa yw enw'r gweinidog yn y gweinidog addysg. Pan gyhoeddwyd bod Prydain yn mynd i ddechrau y cynllun yma i brechu yn Prydain. Wlad gyntaf i wneud hynny. Be wedodd e? Wedodd e, wel, wrth gwrs, yn ei well na gwledydd eraill. Be wedodd e? A beth sy'n trist, yn credu ddim credu hynny. Ein ni'n Prydain Fawr, ein ni'n well na phobl eraill. Chi'n teimlo fel dweud wrtho fe, ffwr. Y person dall, sydd wyt ti, edrych ar ein gwlad ni, edrych ar ein gwlad ni, edrych ar ystadegau am Prydain, edrych ar faint o llofruddion sydd, edrych ar faint o hunanlofruddion sydd, edrych ar faint o dlodi sydd, edrych ar faint o food banks sydd yn ein gwlad ni, edrych ar faint o ferched sy'n cael eu treisio, ac yn y blaen, ac yn y blaen. Ac i ti'n dweud wrthyn ni, ein bod ni'n well na gwledydd eraill. Faint o wleidyddion sydd wedi sôn am Dduw yn ystod y pandemig yma? Bydde ddim yn dod mewn i'w dychymyg nhw i feddwl am y peth. Be mae Duw wedi dweud? Faint sydd wedi galw arno ni weddio fel byswn nhw wedi gwneud canrif neu mwy yn ôl. Mae'n chybod mae wath yna. Mae yna wath yna, ffrindiau, yn yr eglwys y dyddiau yma. Un sydd yn siom ac yn syfrdanol i fi. Mae'n o sôn am Dduw sydd wedi bod yn yr eglwys. Mae'n jyst dweud yn sôn o'n heb dydy. Ond chi gytuno? Faint o sôn gan arweinwyr yr eglwys sydd wedi bod yn ystod y pandemig ynglŷn â Duw, ynglŷn â ble mae Duw yn hyn i gyd. Beth mae Duw yn dweud wrthyn ni?
Barch. Dydy Duw ddim yn ein meddyliau. Ni'n gallu gwneud e heb Duw. Ni'n gallu sortio fe mas heb Duw. A mae yna waith yna hynny, does e? Erbyn hyn, ni ddim yn mor isel. Ni'n anfalchio yn ein balchder ni. Ni'n hyd yn oed yn cael gwernodau lle mae yna gorymdeithiau yn digwydd yn ein dinasoedd a'n trefi ni. A beth maen nhw'n galw nhw? Pride marches. Pride, dyna fe. Ni hyd yn oed yn falch. A bod ni yn falch. Beth yw'r pechod mwyaf, ffrindiau? Y pechod mwyaf, dim llofruddiaeth. Dim lladrata. Dim godina. Nid nhw yw'r pechodau gweithio, fel bod nhw'n pechodau, wrth gwrs, ac maen nhw'n ofnadw. Ond y pechod gweithaf yn ôl y Beibl yw balchder. Credu celwydd gwreiddiol Satan yn yr ardd, fe byddwch chi fel Duw. Bydd yw'n problem fwyaf ni yng Nghymru ac ym Mhrydain. Chi gweld, nid y problem mwyaf yw'r pandemig. Mor fawr yw hynny, dydw i ddim mewn un ffordd yn dibrysio'r pandemig. Ond nid dyna'r problem mwyaf ni. A nid Brexit, a deal, nid deal yw'n problem ni. A nid yr economi yw'n problem fwyaf ni. Ein problem fwyaf ni yw'r pechod. Pechod ein gwlad ni. Ydyn ni'n falch? Ydw i'n falch? Dyma'r cwestiwn i ni, ynddo fe? Ydw i'n falch? Ydy'r pethau wedi trio disgrifio yn wir amdana i? Ydw i'n cael fy reoli gyda i? Neu ydy Duw yn fy meddyliau a'i gyfraith a'i air Beth yw agwedd Duw tuag ata ni bore yma? Ydy yn gwrthwynebu ni? Gadewch chi symud ymlaen yn gloi at yr ail hanner sydd yn yr adnod. Os yw Duw yn gwrthwynebu rai, mae e'n rhoi gras hefyd. A dyma doi opsiwn sydd yn y fe, ni'n deall hynny. Does ddim trydydd opsiwn. Does ddim trydydd person. Naill ai mae Duw yn gwrthwynebu chi bore yma, neu mae Duw, diolch iddo fe, yn rhoi gras i chi, ac yn parhau i roi gras i chi. Dim opsiwn arall. A dyma'r ochr hyfryd. Dyma'r newyddion da i ni bore yma. Fi'n gwybod mae wedi bod yn ddiflas. Ond dyma'r pwynt mae rhaid ni glywed hynny. Does dim newyddion da heb clywed y newyddion drwg. Na ble mae cymaint yn mynd o'i le. Maen nhw'n trio cyflwyno newyddion da i bobl, ond does dim newyddion drwg. A maen nhw'n dweud, does dim newyddion drwg. Wel, os oes dim newyddion drwg, beth yw'r pwynt rhoi newyddion da i bobl? Does dim newyddion da. So mae pobl jyst, byddwn ni'n clywed eto dros y Nadolig, jyst yn cyflwyno rhywbeth eitha niwlog. Chi bod na obaith, bod na oleuni i gael. A'r taith yno beth sydd ddim yn golygu dim byd mewn gwirionedd. Beth ni moyn yw hwn. Beth sydd eisiau bobl resolfen yw hwn. Newyddion da iddyn nhw, bod Duw yn rhoi gras. A dyma'r ochr syfrdanol, dyma'r ochr dylai syni ni. Dylai hen syni chi heddi. Dylai hen cynnyrfu'ch calon chi heddi, os dydw i ddim yn rhywbeth yn bod.
Chi'n gweld, dyle fe ddim yn syni ni fod Duw yn gwrthwynebu'r beilchion. Dyle fe ddim yn syni fod Duw yn gwrthwynebu fi. Dydy e ddim. Achos wedi torri gyfreithiau e. Mae wedi gosod cyfreithiau clir i fi, a maen nhw'n dda. Wedi torri nhw i gyd. Dydy e ddim yn syni fi fod Duw yn gwrthwynebu fi. Felly, dyna beth fi'n haeddu. Bod e'n fy erbyn ni. I ddweud y gwir, mae'n syni bod e ddim wedi gwrthwynebu fel y gallse fe wedi wneud. Dydy ddim yn syni fi bod Duw wedi danfon virus. Beth sy'n syni fi bod Duw ddim wedi danfon virus cyn hyn i'n gwlad ni. Bod e ddim wedi danfon 10 pandemig cyn hyn. Bod Duw yn gwrthwynebu'r beilchion. Mae'n ddealladwy, mae'n rhesymol i ni. Ni wedi meddwl yn rhy uchel o'n ni'n hunain. Ni wedi dyrchafu ein hunain. Yr hyn sydd yn syni ni yw bod Duw yn rhoi gras. Bod Duw yn achub. Bod Duw yn bolon amddiffyn, bod Duw yn bolon bendithio. Bod Duw yn bolon maddau. A fod yma. Dyna beth ydyn syni ni. Beth mae Duw yn gwneud? Mae'n rhoi. Hwna'n hyfryd i ddechrau nhw. Mae'n rhoi rhywbeth i ni. Beth mae'n rhoi? Gras. Y gair hyfryd yma. Peth sydd o beraidd sain ni'n clust hyfrydlais yw gras. Mae Duw yn rhoi gras. Sylwch hyn, cyn bod fi mynd ymlaen. Dydy'r doi hanner ddim yn cyfateb yn union ydyn nhw. Wel, dydyn nhw ddim yn cyfateb fel byddwn ni'n disgwyl o leia. Bod leia fel yna. Ond meddwl byddwn ni'n disgwyl hyn. Mae Duw yn gwrthwynebu'r beilchion. Ond, dydy ddim yn gwrthwynebu y rai sydd yn ymostol. Neu mae e gyda'r rhai sydd yn ymostol. Byddwn ni wedi dod i fel yna. Neu dod i hyd yn oed yn fwy plaen, byddwn ni, petai ni yn dyfeisio'r adnod, wedi dweud rhywbeth fel hyn. Mae Duw yn gwrthwynebu pobl ddrwg, ond mae e gyda'r pobl dda. Rhywbeth fel yna, byddwn ni yn rhoi. Ond nid na beth mae Duw yn dweud. Nid na beth mae gair Duw yn dweud. Mae'n gwrthwynebu'r beilchion, ond mae'n rhoi gras i'r rhai sydd yn ymostol. Chi'n gweld, beth fi'n trio cyrraedd yw hyn. Mae'r rhai sydd yn ymostol ddim yn haeddu. Ddim yn haeddu dim byd. Mae'r rhai sydd yn ymostol yn haeddu bod Duw yn ei gwrthwynebu nhw. Maen nhw'n haeddu bod Duw yn ei cosbi nhw. Hyd yn oed y rai sydd yn ymostol. Chi'n gweld, dyn ni ddim well na bobl eraill. Does dim tailyngdod gyda'r rhai sydd yn ymostol. Does dim haeddiant gyda'r rhai sydd yn ymostol. Beth maen nhw'n cael? Maen nhw'n cael gras. Beth yw hwnna? Ffafor. A beth yw ffafor? Chi ddim yn haeddu e. Nid dweud mae'r adnod i chi'n gweld, mae Duw yn rhoi gras oherwydd maen nhw'n ymostol. Na, deallwch hynny. Dydy Duw ddim yn rhoi gras i chi oherwydd rydych chi'n ymostol. Os oedd hynny'n wir, byddwn ni'n haeddu, ynddo fe? Byddwn ni'n haeddu beth ni'n cael am ein bod ni'n ymostol. Na, a petai hynny'n wir, byddwn ni'n goffa gofyn y cwestiwn, wedyn ydw i wedi ymostol digon? Ydw i wedi ymostol cymaint ar rhywun arall? Na'n pwynt, chi'n ymostol, na gras dwi. Chi ddim yn haeddu, chi beth yn haeddu, a byddwch chi beth yn haeddu. Chi'n deall hynny? Os ych chi'n Gristion am un diwrnod, ydych chi ddim yn haeddu.
Gras yw e. Ond os chi wedi bod yn Christian am 70 blynedd, chi dal ddim yn haeddi e. A mae dal yn ras. Bob dydd o'ch bywyd. Mae'n ras. Mae Duw jyst yn rhoi e i chi allan o'i ffafor i hun. I bwy, mae e'n rhoi gras. Anodd yn testyn yn dweud, i'r gost yngedig. Pwy yw'r gost yngedig? Wel, rhain yw'r gwrthwyneb i'r beichion, yn dyfed. Rhain yw'r rhai sydd yn gweld trwy nhw a chyffesu hynny. Na gyd, gweld bod chi wedi methu, gweld bod chi wedi bod yn falch, cyffesu hynny o flaen Duw. Gweld ein hangen ni. Cyffesu ein hangen ni. Gweld bod ni wedi methu. Y rhai sydd yn dlawd yn yr ysbryd. Nhw yw'r rhai bost yngedig. Y rhai sydd yn dweud wrth Dduw, o Dduw, bydd drigaro wrth i fi bechanu'r. Y rhai sydd yn dod i'r dyfroedd, nôl at wythnos diwethaf. Heb arian, heb werth. Dod at Dduw a dweud, Duw, does dim byd â fi. Nothing in my hands I bring. Simply to thy cross I cling. Naked, come to thee for dress, helpless. Come for grace. Dyna ni, ein ni'n dod am ras. Y rhai sydd yn troi mwyn bod fel plant bychain. Oni bai eich troi, ach gwneithir fel plant bychain. Ne dewch chi byth i mewn i deyrnas newydd. Y rhai sydd yn gadael y moch a'r cibwyn ac yn dychwelyd at y tad ac yn dweud, Dad wedi pechu yn erbyn ac yn erbyn yn newydd. Dwi ddim yn deud, ond erbyn. Mae Duw yn gwrthwynebu. Mae Duw yn gwrthwynebu ni yng Nghymru y dyddiau yma. Wy'n credu hynny. Chi'n credu hynny? Bod Duw hyd yn oed yn y pandemig yn gwrthwynebu ni. Ni'n haeddu hynny. Mae'n gwrthwynebu ni am Mhrydain. Mae popeth yn ni'n gweld fel petai yn fethiant. Ni'n falch am y brechlyn. Ydy ddim ddi i gyd, ond mae cymaint o bethau ni'n gweld am Mhrydain ar ei lawr. Pam? Mae Duw yn gwrthwynebu. Pam? Achos ni'n falch fel cenedl a fel pobl. Ni'n rhan o hynny. Fe ddylen ni fel Daniel fynd ar ein gliniau a dweud, ni wedi pechu, ni wedi pechu yn erbyn ni, ni'n rhan o'r wlad. Ac ymostol o'i flaen e. Dau gwestiwn felly wrth i fi ddod i ben. Dyma ni. Ydy Duw yn eich gwrthwynebu chi y bore yma? Dau ddodiau yn fwy blaen. Ydy Duw yn dy wrthwynebu di y bore yma? Neu ydy yn rhoi gras? Yr unig opsiwn yn dyfod yw'r ddoi. Naill ai mae'n yn erbyn ni, neu mae'n rhoi gras i ni. Ydych chi'n farch y bore yma? Ydw i'n farch y bore yma? Os felly, gadewch i ni ymateb i beth mae Iago yn dweud wrthyn ni. Felly, ymddarostengwch i Dduw. Trystewch a galarwch a gwylwch. Bydded i'ch chwerthin droi'n alar a'ch llawenydd yn bryfder. Ymostengwch o flaen yr arglwydd a bydd ef
yn eich dyrchafu chwi. Mwyn i enw. Amen. Cant 28 yw'r emyn olaf. 128. Un 28. Y mae hapusrwydd pawb o'r byd yn gorffwys yn dy annau drud, hyffrytaf waith hanylion bryd yw canu am fynydd Calfari. O holl weithredoedd nef yn un, y bennaf oll roedd prynu di. Rhyfeddod mwyaf o bob oes yw Iesu marw ar y groes. Darfydded canmol neb rhyw un, darfydded sôn am haeddian dyn, darfydded ymfrost. O bob rhyw, does ymfrost, ond yn waed fy niw. 128. Gras ein harglwydd Iesu Grist. A chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fyddor gyda ni oll. Amen.